Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Электроэнергийы хызӕгты модернизацийы ӕввахс рӕстӕджы иуварс ӕрцӕудзӕнис районты цӕрджыты рагон проблемӕ. Ног ахуыры азӕй ног ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директорӕй нысан ӕрцыд Козаты Лирӕ. Ленингоры районы аргъуан арӕзт ӕрцыд, фӕлӕ бакуывтӕ уагъд нӕ цӕуынц, цы у йӕ аххосаг? Республикӕйы районтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг ӕрцӕудзысты электроэнергийӕ. Ацы проблемӕ районты ӕмӕ хъӕуты цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны, уымӕн ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ ӕрцыдысты бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы адӕм баззайынц ӕнӕрухсӕй. Ныр уавӕр хорзырдӕм фӕивта ӕмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Республикӕйы районты райдайдзӕн электроэнергийы хызӕгты модернизаци. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕудзысты 2010 2019 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Предусматривается замена столбов, линий, также трансформаторов по необходимости. Все районы подпадают под эту программу нашу. С нашей стороны техническое задание уже сформировано, направлена в Министерство строительства. Министерство строительства на данном этапе занимается переговорами и разработкой проектно-сметной документации с российскими проектировщиками. И как только вся проектно-сметная документация будет готова, мы сразу же приступим к реализации данной программы. Хуссар Ирыстоны хицауад сӕ номхыгъд сфидар кодта ӕмӕ Уӕрӕсейы Минкавказ растыл кӕй банымадта, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы районты электроэнергийы хызӕгтӕ модернизаци райдайын. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд 102 милуан сомӕй фылдӕр. Также туда подпадает и налаживание учета в самом городе. Там и несколько корпусов, так и некоторые коммерческие объекты. Энергоресурс в полной мере занимается планированием наших действий дальнейших. Так что с нашей стороны мы готовы приступить. Республикӕйы районты электроэнергийы хызӕгтӕ сты мӕгуырау уавӕры ӕмӕ цалцӕг кӕнинаг сты рагӕй. Ацы проблемӕ иууыл тынгдӕр скарз вӕййы зымӕгон рӕстӕджы. Электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ нӕ бауромынц ӕрдзы фыдаудӕнтӕ ӕмӕ свӕййынц электроэнергийы ахицӕн аххос. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Йӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзӕнис ног ахуыры азӕй. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ног директор Козаты Лирӕ кӕд ахуырадон уагдоны сӕмбӕлд бирӕ проблемӕтимӕ, уӕддӕр ӕй ныфс ис, хицауады руаджы уыдон иуварс кӕй ӕрцӕудзысты. Ног снысангонд сӕргълӕууӕг йӕ дарддӕры перспективӕты фӕдыл радзырдта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйӕн. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директорӕй нысангонд ӕрцыд Козаты Лира. Уый хорз зоны ахуырадон уагдӕтты куыст. Фондз азы дӕргъы куыста ӕхсӕзӕм скъолайы директорӕй. У Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг. Йӕ дӕлбар ын цы ахуырадон уагдон бакодтой, уым ацы аз стыр ивындзинӕдтӕ не рцӕудзӕн. Ног снысангонд директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ивындзинӕдтӕм дӕр ӕрӕвналдзысты ног ахуыры азӕй. Сам колледж имеет очень большой ресурс профессиональных преподавателей и ресурс материально-технической базы, хотя еще очень много надо приобретать. Но, тем не менее, база очень хорошая. И она должна выполнять свои функции, она должна отрабатывать те баснословные деньги, которые в этот колледж были вложены. Неплохо, что у них будет диплом, но это не задача колледжа снабжать и обеспечивать этих мастеров дипломами. Это другая сфера уже совершенно. Колледжы кӕд бирӕ проблемӕтыл сӕмбӕлд, уӕддӕр сын иуыл стырдӕр проблемӕ у, хайады фаг студенттӕ кӕй нӕй. Номхыгъдмӕ гӕсгӕ колледжы ис 200 студенты, сӕ фылдӕр хай кӕнынц кусгӕ, ӕмӕ сын фадат нӕй ӕрвылбон дӕр лекцитӕм цӕуын. Уавӕрӕй рахизыны фӕдыл ног директормӕ ис йӕхи пълӕнттӕ ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл бахатыд хицауадмӕ. Ожидаем расширенного заседания при президенте республики, и наши предложения, они будут опираться на сотрудничество с администрациями районов. Должна быть обоюдная заинтересованность, чтобы из районов к нам присылали абитуриентов, чтобы мы их обучали и возвращали районам уже профессиональных мастеров среднего звена. Но и чтобы администрации районов потом их устраивали на работу. Молодежь будет трудоустроена, а мы для этого должны все сделать. Значит, чуть-чуть наши деревни и вздохнут новой жизнью, и оживут. Ацы хъуыды фыццаджыдӕр здӕхт у хъӕуты райрӕзтмӕ, республикӕйы хъӕуты бакӕнӕн ис алыхуызон кондитерон цехтӕ, хуыйӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ, банысан кодта Козаты Лира. Колледжы ног директор ӕрсидт абитуриентты ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты ӕрвитой конкретон зонындзинӕдтӕ райсынмӕ, юриспруденци ӕмӕ экономикӕйы фӕдыл престижон дипломтӕ исынмӕ нӕ, фӕлӕ. Я абсолютно искренне обращаюсь к родителям, что самое главное, чтобы ваш ребенок получил специальность. Если он предрасположен к учебе, конечно, он должен поступить в университет и стать квалифицированным специалистом. Но если у него нет предрасположенности к учебе, то не надо его насильно туда запихивать. Вы подумайте о завтрашнем дне вашего ребенка. Дайте ему специальность, чтобы он мог зарабатывать, содержать семью и быть независимым человеком. И если он захочет дальше учиться, конечно, пусть он идет и учится дальше. Это никогда не поздно. Колледжы ис бирӕ алыхуызон хайӕдтӕ, ахуыр сӕ кӕнынц хуыйын, хӕринаг кӕнын, амайын, машинӕтӕ цалцӕг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр професситыл. Бирӕпрофилон колледжы дуӕрттӕ кӕддӕриддӕр гом сты ахуырмӕ ӕрбацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Горӕты ӕддаг бакаст фӕрӕсугъддӕр кӕнын ахӕм хӕс ӕвӕры йӕ разы нӕ горӕты администраци. Фӕлӕ, хъыгагӕн, горӕты центры цы ӕрдӕгпырх бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ ис, уыдон ахафыны бар администрацийӕн нӕй. Фарст куыд скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы фыццаградон хӕстӕй сӕ иу у горӕты уынгты хӕрзарӕзтад. Фӕстаг азты активонӕй куыст цыд ӕнӕзакъонӕй арӕзт мӕнгагъуыстӕ ахафыны фӕдыл, кӕцытӕ халынц горӕты ӕддаг бакаст. Сӕ бынаты арӕзт цӕуынц сквертӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕрзарӕзт хъазӕн фӕзуӕттӕ. Фӕлӕ ма уӕддӕр ӕнӕхъусдардӕй баззадысты горӕты центры ӕмӕ йӕ кӕрӕтты ӕрдӕгпырх бӕстыхӕйттӕ. Горӕты ма бирӕ ис сӕрмагонд пырх хӕдзӕрттӕ дӕр, фӕлӕ сӕ хицӕуттӕ нӕ тагъд кӕнынц сӕ саразыныл, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ аразынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хицауадмӕ. Афтӕмӕй та пырх бӕстыхӕйттӕ систы бырондӕттӕ ӕмӕ халынц горӕты аивдзинад. Горӕты администраци куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уыдонӕн бар нӕй хӕдзӕрттӕй ма цы баззад, уыдон ахафын, уымӕн ӕмӕ сты хисӕрмагонд исад, ис сын хицӕуттӕ. Много очень осталось недостроенных, много также обветшало, ветхого, который можно отнести к ветхому, особенно вот в так называемом еврейском квартале. Мы вот им высылаем предписания, как-то пытаемся на них воздействовать, но, к сожалению, это не приводит к должным результатам. А изъятие этих земельных участков связано с определенными проблемами ввиду того, что они являются частной собственностью. Цалдӕр азы размӕ аразын кӕй райдыдтой ӕмӕ сӕ арӕзтад кӕмӕн нӕма фӕцис, уыцы объекты фӕдыл дзургӕйӕ горӕты сӕйраг архитектор банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕй бирӕтӕн нӕма нӕ фӕцис эксплуатацимӕ сӕ раттыны ӕмгъуыд. По истечению сроков к ним будут применяться меры, установленные нашим законодательством. Это в законе оговаривается этот срок, это 3 года освоения земельного участка. Ну, когда начато строиться, там может три, по каким-то причинам может это продлеваться, там, если причин, допустим, многие ссылаются на это, что на момент они заболели и предоставляют справки, что они не были недееспособны. Ну, это где уже начато строительство, там есть два-три этажа уже, где возведены, вот на таких, где вообще не начато, через 3 года можно изымать, если там на этом участке вообще ничего не построено. В северной части города изъяли мы три земельных участков, общая площадь их 3 гектара. Опять мы послали, наше управление послало предписание, если Никак не отреагируют, то уже на ближайшем где-то в марте будет коллегия администрации города Цхинвал состоится, и там будут изыматься уже. Горӕт хӕрзарӕзт цӕуы, цардуаджы алы аспект дӕр конд цӕуы йӕхи фӕдыздӕхӕнмӕ ӕмӕ ис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Аргъуан арӕзт ӕрцыд, фӕлӕ дзы бакуывдтӕ уагъд нӕ цӕуы. Ленингоры районы Сыгъдӕг Мады Майрӕмы кувӕндон службӕтӕ уадзынӕн уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ адӕмӕн Хуыцаумӕ кувынӕн фадат нӕ вӕййы. Ӕппӕт проблемӕтӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. 2016 азы сентябры мӕйы Ленингоры поселочы баконд ӕрцыд Мады Майрӕмы аргъуан. Уӕдӕй нырмӕ рацыд афӕдзӕй фылдӕр. Фӕлӕ аргъуан нырма дӕр ӕппӕт гуырахстӕй нӕ кусы. Кусӕн мигӕнӕнтӕ дзы кӕй нӕй, уый аххосӕй. Внутреннее убранство храма, обеспечение, значит, убранства храма, то есть иконы, значит, иконостас, престолы, сосуды священнослужительские, которые там должны быть облачения, они практически имеют тот же бюджет, который вообще по построению храма. Да, мы у государства деньги не берем, оно нам в этом отношении не помогает, так как мы отделены от, значит, государства. И это все приходится нам делать самим из своих очень скудных средств, да. Но мы стараемся это делать, и у нас, слава богу, это успешно получается. И уже, значит, мы провели первые службы, пока было вот тепло, да, летом мы туда ходили, крестили мы там, значит, кто хоть хотел креститься, проводили молебны. Бедойты Нателла цӕры аргъуаны фарсмӕ, уый ӕрвылрайсом дӕр бакӕны аргъуаны дуӕрттӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа мидӕмӕ бахизын. Фӕлӕ аргъуаны кусджытӕ дӕр нӕй. Нет это священника систематически, поэтому люди меньше посещают церковь. А так работает, все в норме, все у нас есть, обеспечение, что положено для церковь. Все есть у нас. И оно работает с утра с 8 до вечера. Несмотря на национальность, каждый христианин имеет право посещать вот такое святое место, как наша церковь, церковь Рождества Марии. Фыд Яков куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны у уазал, фадат сын нӕй Хуыцауы номыл службӕтӕ хъарм бӕстыхайы уадзынӕн. Чи рбацӕуы, уыдонӕн дӕр цалдӕр сахаты уазал бӕстыхайы лӕууын сӕ бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не суыдзӕн. 0 градусов, и вот как туда будут приводить детей, крестить там и вообще служить? Потому что служба идет 3,5 часа. Да? Вот 3,5 часа человек должен стоять при нулевой температуре. То есть мы там можем это сделать, но народ это жалко его. Да. Вот видите, здесь, например, вот в Цхинвальском храме, да, мы вот здесь есть газ, и у нас вот напольное, значит, отопление, то есть вот, и в этом у нас в Знауре. Но вот в Знауре, например, у нас есть опыт, там электрическое, что очень дорого по своей сути, да. То есть все эти вещи упираются, вот, ну, простые бытовые, да, финансовые проблемы, и так как мы отделены от государства, и государство нам не помогает в этом отношении, да, то мы стараемся это сделать своими средствами. Наши средства, они абсолютно скудные, потому что никакой спонсорской помощи как таковой, как, например, в России, в Греции, у нас нету. Мы все делаем своими руками. Фӕлӕ сауджынты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног аргъуаны нырма хъӕуы бирӕ лыстӕг куыстытӕ бакӕнын. Уалдзӕгмӕ ввахс сӕрмагонд кодтаг батухдзысты хъуымацӕй. Нырма кусынц уазнывтӕ ӕвӕрд кӕм уой, уыцы бынаты бацӕттӕ кӕныныл. Дингӕнджытӕ куыд хъуыды кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ дзы уалдзӕгмӕ хӕстӕг цадӕггай уадзын райдаудзысты службӕтӕ. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнын спорты хабӕрттӕ. Ивгъуыд къуырийы кӕрон Дзӕуджыхъӕуы футболон командӕ «Спартак»-мӕ бакодтой сӕ ног сӕйраг тренер Гӕззаты Юрийы. Зындгонд футболон специалисты сын базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы спорты министр Бӕройты Хасан. Гӕззаты Юрий сӕйраг тренерӕй снысан кӕныны уынаффӕ хаст ӕрцыд ӕрӕджы. Тренер йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй уал сразы ис 5 мӕйы бакусыныл, ома сезоны кӕронмӕ. Уый ӕрмӕст тренерӕй нӕ кусдзӕн, фӕлӕ ма ӕххӕст кӕндзӕнис клубы генералон директоры хӕстӕ дӕр. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 23 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, рауардзӕн чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.